Hoino kéra dunggéla, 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 laduma poldu bidung ai mépo, mépo. Itanagar gílangka, Palin Chambang gíyoka, damdum gamna kinna mapéké. Ngo dung siro Bimpora so, aru Bimpora sokké sídé aipé nitom modoné tani dung. Édémé ajjoko bíkkodok bíkké aminé Dharmabati Sinte Sungkrang. Bí ainé ainé nitom sin mol métung. Édémé nolu nischoi bím kangkíma, bím nitom tatkítung kintu bím kangkíma. Ajjoko édémé bíkkolong ngo, nokké amin Dharmabati Sinte Sungkrang. Ajjoko nok gan monam dém, ho gan dém motun édé Arunachal gínam gan dém mokang tika. Nok mosunam gan dém. Arunachal. Arunachal gílangka émna no momanang démi. Ngo mosutuma. Itanagar aya, ho la la, chentar ba, chentar ba, chentar ba. Tatni tomo bidung ai tatpo, tatpo. Itanagar la la, chentar ba, chentar ba, chentar ba. Tatni tomo bidung ai tatpo, tatpo. Hoino kéra dunggéla, dunggéla, dunggéla. Laduma poldu bidung ai mépo, mépo. Itanagar gílangka, Palin Chambang gíyoka. Damdum gamna kinna mapéké. Damdum gamna kinna mapéké. Hoino mélalabong, anu yam médikébong. Ami agom moyo tayoka. Ho, ho, ano. Hajonaron gíaboy kunno gin poro de maya kadel bipébong. Aipé tatporung bíkké asolote. Sorry dei. Bíkké monam dekko tinta hatang ki kabo, bí film sin idak. Film noko film dém idak, ikan. Ngo. Marsang Kanyang. Tani ko turu nam dé Marsang Kanyang. Olop dialogue, olop dialogue dilu kan kite. Dialogue. Marsang Kanyang ke dialogue dém baru ngo. Édé marpé mu pasu kuma baru. Dagom. Ajjoko. Malu lara mitpan serak kuna dialogue pura dé mappu dialogue dé wei bidak dak tu bidak tolo dé maru mangga. Édém modol, édém modol appu mitpan serak tu. Édém mulu sepakat tu film no bosan édém mol milo. Okolo bilang amma. Dé apa nampa segelam no okolo gudu. Édé mane main koné second? Oke, édé Sunita Sungkrang. Sunita Sungkrang. Actress koné dé. Dé Ali Aye Lígang kangka bidang na. Aro odém peta urang na. Réngama nolu sé katédung, bí hoise, bí gan nolu appíngé tatladung, tatkíl kintu bí gan nolu kinma. Sé gan sin ngo sin tatkíl dungai, kintu bí gan na sé gan sin motana kinma, sin ngo, jitu sé news ko mokol gídolom, ríksuto, ríksula mo sinaki holo, aru supak ngolu sé nom kangkin jumodung, bíkké amin dé hoise Dharmabati Sinte Sungkrang. Aru bí ainé né gan mol moto, aru nokké ako. Gan. Nitom ako. Horom mo bench ba. Tuktat gana mindur dong nitom. Thik ase. Lemang. Porogar kaya. Babi mangga maya tode. Hegar ko babi mangga. Porogar ko babi mangga maya tode. Hegar ko babi mangga. Rasol dagom injung laya tode. Hadino nyang aya dang. Atode no haode ngom dang malang. Atode no homde ngom dang malang. Hoino kola bimut ho hoi atode. Loi ko sintu ladumang dang malang. Loi ko sintu ladumang dang malang. Ainé né oi nitom tatmolung aru ako, nong mosunam gan ako. Oko gan dé song tatman. Okai dém gan dém ai. Nitom ako, nitom nok mosunam kuna. Jimui kambang aya, paladok noyangna gimur sarsaduna. Gimur kambang pala noyang noyangna gimur sarsaduna. Gumrak sonam ni tanteyang noyangna oi nomai pamaduna. Gimur kambang kono dé na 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 ngan mana. Nokké kangkan karim dé na sisa na sin nomana. Malang ngom du mogelang ni kan pemayok. Lela duna hasina ngam san mo pemayok. Mapoduna hasina ngam kam mo pemayok. Hey, ya, hey, atat ko kami dong. De, anu lo nok mosunam ko. Pure nitom aro itu. Pure nitom. Misingot pure nitom. Pure nitom aro sémmi bondhu tattumul next aro ngo nok ikono ma yopé nok purno interview laiko. Siro ngolu sodolo pabong. De, siro bye bye. Bye bye.